Цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады объекттӕ зымӕгон рӕстӕгмӕ цӕттӕ сты. Уый тыххӕй журналисттӕн фехъусын кодта Цӕгат Ирыстоны цӕрӕнуӕтты коммуналон, артаг ӕмӕ энергетикӕйы министр Тамайты Майран. Цӕттӕ кӕнӕн мадзӕлттӕ ацыдысты республикӕйы хицауад цы пълан снысан кодта, уымӕ гӕсгӕ. Ӕдӕппӕтӕй куыстытыл бахардз кодтой 405 милуан сомы. Фӕззыгон-зымӕгон рӕстӕгмӕ ӕрмӕст ног хъармгӕнӕнтӕ нӕ цӕттӕ кодтой, фӕлӕ дондзӕуӕн ӕмӕ хауӕццӕгтӕ ӕмбырдгӕнӕн хӕтӕлтӕ дӕр. Ацы аз Дзӕуджыхъӕуы аиварс кодтой, пъадвалы цы хъармгӕнӕнтӕ ис, уыдон. Ӕрыдоны та куыстӕй баурӕдта фӕстаг сӕйраг хъармгӕнӕн. Администрацийы хардзӕй районы цӕрджытӕн самал кодтой 160 хи хъармгӕнӕн гӕрзы. Сезон снысан кодтой октябры астӕумӕ, фӕлӕ боныхъӕды бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ фондз боны ӕмгъуыдмӕ аст градусы хъарм куы уа, уӕд хӕдзӕрттӕм хъарм ратдзысты раздӕр, загъта Тамайты Майран.